Kita membahas masalah lamah bulu ya, Pak. Inggih. Boleh dipaparkan sedikit nih biar pendengar kita yang mungkin kada paham jadi paham. Iya. Lamah bulu. Nah, lamah itu apa namanya nih? Bahasa Indonesianya lemah. Kalaunya bulu itu ya kayak bulu biasa. Cuma ini adalah istilah bahwasanya seseorang yang secara fisik itu penggaringan, nah itu lamah bulu. Kada kawa tahayut sedikit istilahnya, garing. Kada kawa karena hujan sedikit, garing gitu. Itu lamah bulu. Nah, bilanya orang nang lamah bulu ini aktivitas itu kada kawa uyuh, kada kawa pina behimat. Karena inya kada kawa behimat, jadi sekedarnya aja. Bilanya behimat banar, kauyuhan, garing. Nah, itu lamah bulu. Cuma lamah bulu ini kada gasan manyambati urang pang, kada gasan manyambati urang nang penggaringan. Dasar penggaringan, lain itu kada. Cuma lamah bulu ini adalah peribahasa untuk mengidentifikasi bahwasanya urang ini inya lamah bulu, penggaringan, supaya kakawanannya ini tahu bahwasanya inya ini kada kawa tasalah sedikit, maksudnya kada kawa tauyuhi kaytu nah. Ibarat bebagi tugas tu disesuaiakan, jangan inya bagian nang di lapangan, bagian uyuhnya, nah kaytu. Supaya sama-sama aktivitas begawian ini sama-sama tebagi, sama-sama kawa menjalanakan. Nah, ini yang lamah bulu nih maksudnya. Jadi lamah bulu, apa kalau bahasanya tuh fisiknya paling drop sorangan lah dibandingkan orang yang fisiknya Inggih, kuat lah. Inggih, kada kaya urang biasa kaytu nah. Iya, iya. Tapi lamah bulu ini apakah jua menyangkut hubungannya lawan dunia mistis? Nah, itu bisa jua, bisa jua. Karena kan urang yang ada hubungannya lawan dunia mistis nih, fisik jua kana. Iya, iya. Fisik jua kaytu nah kana. Kaya pina liut kaytu nah. Tiba-tiba kaya Mega melamun sorangan, tiba kesurupan gitu. Nah, kaytu. Jakanya lah, jakanya tuh nah lah, urang nang lamah bulu nang karasukan tuh limbah karasukan, cangkal begawi, semangat banar. Iya, iya. Iya. Itu kaya hakun aja urang. Cuma masalahnya, apa ngarannya nih, penggaringan kada kawa sedikit kaytu. Kada kawa pina melihat yang pina aneh-aneh. Nah, ya sudah. Lalu jalan. Inggih. Tapi Pak Taslim, apakah memang lamah buluan ini lebih dampaknya tuh lebih banyak negatifnya kah positifnya kah? Peribahasa ini memang arahnya ke negatif. Maksud negatif ini bukan ini buruk atau sifat tercela atau lain. Ya. Cuma maksudnya ini sesuatu yang tidak menyenangkan. Iya. Nah, itu. Nang kada nyaman. Itu lamah bulu yang peribahasa disampaikan ini. Iya. Nah, ulun ada pernah jua membaca artikel bahwa ini lamah bulu ini, apa namanya, sebutan untuk gasan orang-orang yang lebih banyak terpengaruh hal-hal mistis lah. Tapi kalau yang jar pian tadi kan lebih ke fisik. Iya. Lebih ke yang dunia nyata kaytu nah, kada yang dunia gaib. Iya. Tapi kalau yang ulun tahu memang lamah buluan ini kan lebihnya ke mistis. Jadi orang lamah buluan ini kayak misalnya orang yang suka, ya apa tadi, suka melamun, apa namanya, suka melamun, habis itu tiba-tiba menangis sorangan atau ketawa sorangan. Dan kalau dalam bahasa apa ya lah, ada bahasanya tuh pilanggur jar orang itu, mungkin di daerah Jawa menyebutnya itu pilanggur. Jadi ada penelitian yang menunjukkan memang bahwa terdapat ada tiga jenis pilanggur. Yakni ini mungkin ada, kalau ada orang Amuntai yang mendengar, ujar pilanggur ni itu ada pilanggur yang pilanggur mayat, kemudian pilanggur pamali lawan pilanggur disebabkan karena apa nih, tunggu, tunggu, ini pilanggur mayat, pilanggur yang disebabkan karena melanggar pamali, yang ketiga pilanggur yang disebabkan karena lamah buluan. Jadi memang ada terbagi tiga aja kayak itu. Nah, lamah buluan ini apakah cuma apa ya, cuman terfokus pada satu gender binian aja kah, atau apakah karena fisiknya lakian lebih kuat atau kayak apa, atau memang lamah buluan ini kada cuma di satu gender aja tapi lakian binian pun bisa kena kayak itu? Nah, dan faktornya yang maulah bisa kena lamah buluan ini kenapa, Pak Taslim? Nah, Mega pernah lihat kawan lamah buluan lah? Pernah. Lakian kah biniannya? Binian. Nah, amunnya masalah fisik dahulu lah. Masalah fisik ini sebujurannya lakian binian sama aja kayak tuh. Walaupun misalnya ada stigma binian lebih lemah daripada lakian, kada jua pang sebujurannya. Tergantung keadaannya kayak itu. Nah, soalnya kayak di rumah bebinian kawa sambil memasak, sambil betetapas, sambil menyapu. Lakian kayaknya kawa pang. Atau apa, begawian macam-macam tuh nah, seharian tahan, kada di dapur aja, kada mana-mana, tahan aja tuh fisiknya. Nah, kalaunya secara gender kada mesti lakian, kada mesti bebinian gitu. Lamah buluan pang sama sebujurannya, kada mesti lakian, kada mesti bebinian. Walaupun kira-kira Mega lo banyak bebinian kah kawan? Inggih. Pernah lakian ada lamah buluan lah? Kadada pang. Kawan ulun ada. Lakian? Lakian. Dia sering sakit. Sakit. Inya bagaduhan kah? Kayak belajar sedikit sakit, habis itu beolahan sedikit sakit, apa sakit. Sakitnya lebih sakit ke medis atau ke mistis? Kayaknya mistis sih. Ya, lanjut, Pak. Lakian tuh berarti? Heeh. Oh, bilanya belajar garingnya. Oh, belajar garing. Bila main gamenya sehat walafiat. Oh, sehat, sehat. Nah, itu dasar orang belajar sekalinya. Kada handak belajar soalnya, Pak lah. Inggih. Itu. Itu alasannya, Pak. Bilanya tercapai HP Mobile Legend sigarnya. Dasar. Ya, bisa jua pang lamah buluan di situnya. Nah, cuma kalau yang maksud di lamah buluan ini dasar bujur, kadada faktor apa-apa kaytu nah, bukan faktor motivasi. Kalau yang tadi itu motivasi kayaknya, dasar motivasinya dasar handak bemainan haja kaytu. Jadinya semangat di pas bemainan, pas belajar liut, dijulungi tugas oleh guru atau dosen liut kaytu. Cuma bilanya pas bemainan, nongkrong semangat banar inya, semangat 45. Ya. Lain lamah buluan ini. Cuma kalau yang lamah buluan ini dasar istilahnya konsisten inya. Nah, iyalah Mega kawan kaytu lah. Dasar kayak hari ini isuk ya sama kaytu-kaytu jua. Nah, lamah buluan ini kadang lah ada yang kayak gair meobati atau apa kaytu nah. Iya. Kayak ini pang sudah takdir nah kaytu. Karena inya bisa kada tahu jua ini penyakit medis kah, mistis kah, atau apa kaytu. Kadang kayak sudah tapikir ini mistis, lalu kada tapikir ke medis. Kadang bisa kaytu. Iya. Lawas sekalinya pas diperiksa, oh sekalinya penyakit medis dasar terbaca kaytu nah. Iya. Cuma karena mungkin karenanya di kampungnya kadada yang alat canggih atau apa kaytu. Bah tu jar urang kampung karena penyakit mistis tadi atau apa-apa, lalu kada tetambahi kaytu nah, kayak dibiarkan aja. Ini sebenarnya, Pak, lamah buluan ini ngambil dari istilah mana, Pak, orang Banjar ini, Pak? Jadi akhirnya ada istilah lamah buluan untuk orang-orang yang mentalnya kada kuat, misalnya untuk yang tadi hal-hal yang berbau mistis ataupun juga fisik yang kada kuat tadi, Pak. Jadilah, kalaunya peribahasa Banjar ini memang amunnya dalam bahasa agama tu asbabun nuzul pang. Maksudnya sebab musababnya itu macam-macam. Macam-macam. Nah, kalaunya binatang kan, kalaunya binatang biasanya peribahasa Banjar ini yang berkaitan lawan sungai. Ya. Nah, karena di Banjar ini erat kaitannya lawan sungai, banyu lah kaytu nah. Oke. Binatang kada yang singa lain itu kan. Singa kita kan kada jadi perumpamaan peribahasa kada. Ya. Kalau di Arab itu singa. Nah, kenapa jadi lamah buluan? Nah, ini ada kemungkinan kan bulu kita ini salah satu apa yo, anggota fisik lah yo, anggota tubuh lah, lamah. Kan rambut kita, bulu kita tuh kan lamah kaytu nah. Ya. Kecuali minyak rambut Tancho kan, itu hanyar karas. Kalau nyelakian itu bulu tuh lamah kaytu nah, kada karas, kada karas kaya tangan, kada karas kaya batis. Bulu dipakai tuh lamah, lalu ditambahi pulang kata sifatnya lamah pulang. Nah, menunjukkan dasar lamah bujur. Iya. Kadada kekuatan, kadada apa tuh, nah, pina liut banar. Tegatil, kaya tegatil, garing nah model kaya itu. Makanya di kemungkinan jadi dipadahakan lamah bulu. Maka bulu yang kada yang lamah, lamah tangan atau lamah balukuk, lamah batis, kada nang itu. Nah, karena itu simbol lamah kaya itu nah. Ya. Nah, itu. Nah, ini kan, Pak, misalnya nih, acara kawinan kah, atau misalnya acara pementasan atau acara apapun yang misalnya kayak ada acara tarian atau atraksi kayak kuda lumping atau yang sejenisnya, kan ada tuh istilah orang Banjar, ikam jangan tapi beparak ya, mun lamah buluan kok pina kena kerasukan jar kaytu. Nah, itu kayak apa lagi tuh, Pak? Karena kan kita kayak bagaimana, Pak, maksudnya tuh melihat ciri-ciri orang-orang yang lamah buluan nih? Karena kan dari fisik ya sama aja, maksudnya pada saat kita menonton ya dalam keadaan sehat-sehat seberataan kaytu nah, tapi jar orang Banjar kan kaya itu, anu ja, amun ada yang lamah buluan kada usah beparak gin, ya pina kerasukan jar kaya itu. Nah. Ya. Ada kawan kah yang kaya itu? Ada, jadi Nya apa bilanya, peristiwa apa bilanya waktu kana? Misalnya kayak ke kampung orang kayak itu loh, pas malam tuh kena kayak itu, kayak kesurupan, kada sadar laginya tuh kayak Ke kampung orang. Kayak misalnya KKN gitu kan, Mega. Kada, misalnya kayak bejalanan, bailang. Bailang ke mananya? Ke rumah keluarganya kayak itu ibaratnya, tapi di kampung kayak di Kandangan. Kaya itu. Ya, jadi anu, apa namanya? Biasanya ini bawaan keluarga pang. Maksud keluarga itu entah ada begaduhan kah nya atau ada keturunan kaya itu nah. Jadi lain kaya penyakit dapatan. Kaya penyakit dapatan, penyakit dapatan tuh kan kaya ini nah, misalnya ada urang di rumah, di rumahnya sehat walafiat, pas inya kuliah, karena inya kuliah ni terpisah kuitan, lalu makan kada tapi teratur lagi, lalu sakit maag misalnya. Iya. Nah, itu kan sakit maagnya tuh hanyar aja. Nah, kalau nya lamah buluan ni kada kaya imbah kuliah hanyar ada, kada kaya itu. Dasar mulai, istilahnya mulai halus lah kaya itu nah. Cuma yang maulah lain itu frekuensinya. Bisa waktu di keluarga terancak, pas terpisah tekurang. Atau sebaliknya, waktu di keluarga tekurang, tapi sudah ada kaya itu. Pas di luar, apalagi tekana wadah-wadahnya kaya itu nah. Ya. Bisa jadi tuh tebulik pulang, tebulik pulang anu, kananya kaya itu nah. Entah kesurupan atau apa kaya itu nah. Kita sebut lagi, lanjut lagi. Ada. Cuma kaya ini pang, kada mungkin kada tahu kaya itu nah. Ya. Kada mungkin kada tahu karena kalau nya hubungannya lawan gaduhan, bahasa kita kan gaduhan kaya itu nah. Itu berpengaruh banar lawan yang anak cucunya kaya itu nah biasanya. Misalnya ada begaduhan buhaya, ada tuh yang kaitannya lawan lamah buluan. Tapi bilanya yang keluarganya kadada baapa-apa kaya itu, kadada baapa-apa, lalu kana, bahasanya tuh lain karena lamah buluan, kada bisa dianu urang. Nah, itu lain pulang kisahnya. Jadi variabelnya nih banyak pang sebujurannya. Jadi misalnya ada urang bepadah, ulun ini lamah buluan jar. Nah, tuh dicek dahulu apakah karena inya keluarga atau karena inya dasar pribadi kaya itu, atau karena faktor lain kaya itu nah. Cuma lah kalau nya sederhananya itu ada hubungannya dengan psikologi jua yang lamah buluan ini. Ya. Kaya tersugesti kaya itu nah. Iya. Tersugesti inya ini secara mental lemah kaya itu. Jadi kalau nya apakah lamah buluan ini kawa diatasi, sebujurannya kawa haja kaya itu. Iya. Cuma perlu perjuangan pang lawan banyak hal yang harus dituntungakan dahulu kaya itu nah, supaya kawa. Kalau apa? Kalau si Leo yang kan diamnya di Tamiang Layang. Nah, itu kan maksudnya daerah kabupaten yang masih kental dengan istilahnya apa, dengan hal-hal mistis. Karena kan banyak Dayak. Iya. Pengalaman apa yang bisa di-share Leo tentang penyakit lamah buluan ini? Apakah dari pengalaman Leo mungkin dari keluarga atau dari kekawanan atau Leonya sendiri yang mengalami seperti apa? Apakah ini kayak kemarin kan Leo lagi kondisi drop nih, misalnya kondisi drop gitu. Apakah pernah misalnya dalam kondisi yang seperti itu tiba-tiba merasakan